गणतंत्र दिवस 2025 भारत के विकास में 10 सबसे बड़ी चुनौतियां और समाधान। गणतंत्र दिवस हमें अपने वर्तमान और भविष्य की दिशा पर विचार करने का मौका देता है। इन 10 चुनौतियों का समाधान मिलकर हम एक मजबूत और आदर्श राष्ट्र बना सकते हैं। भारत 26 जनवरी 2025 को अपना गणतंत्र दिवस मना रहा है। ये दिन भारतीय संविधान के लागू होने और भारत को एक लोकतांत्रिक गणराज्य डेमोक्रेटिक रिपब्लिक के रूप में स्थापित करने का प्रतीक है। हालांकि पिछले 75 सालों में भारत ने अनेक उपलब्धियां हासिल की हैं, लेकिन आज भी कई चुनौतियां विकास और प्रगति के मार्ग में बाधा बनकर खड़ी हैं। इन चुनौतियों को समझना और उनका समाधान निकालना हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। अगर हम सब मिलकर इन समस्याओं का समाधान करने में जुटे, तो भारत न केवल एक सशक्त गणराज्य बनेगा, बल्कि विश्व मंच पर एक आदर्श देश के रूप में अपनी पहचान भी बनाएगा। आइए भारत के समक्ष मौजूद 10 सबसे बड़ी चुनौतियों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। गणतंत्र दिवस पर कैसे बच्चों ने गणतंत्र दिवस 2025 को अपने विचारों को प्रकट किया, आइए जानते हैं। गणतंत्र दिवस 2025 पर बच्चों ने विभिन्न मंचों पर अपने विचार प्रकट किए, जो आमतौर पर उनके देश प्रेम, राष्ट्रीयता और समाज में सुधार की भावना को दर्शाते हैं। स्कूलों, कॉलेजों और विभिन्न संस्थानों में बच्चों ने कई तरीकों से अपने विचारों को व्यक्त किया। आइए जानते हैं कि बच्चों ने कैसे अपने विचारों को प्रकट किया। 1. स्कूल प्रोग्राम्स और भाषण। गणतंत्र दिवस के अवसर पर बच्चों ने स्कूलों में आयोजित कार्यक्रमों में भाषण दिए। इनमें उन्होंने भारत के संविधान, स्वतंत्रता संग्राम के नायक और देश की एकता व अखंडता के महत्व पर जोर दिया। बच्चों ने ये भी कहा कि हमें अपने अधिकारों के साथ साथ कर्तव्यों का भी पालन करना चाहिए। 2. सांस्कृतिक प्रस्तुतियाँ। कई बच्चों ने सांस्कृतिक प्रस्तुतियों जैसे नृत्य, गीत और नाटक के जरिए देशभक्ति की भावना व्यक्त की। उन्होंने राष्ट्रीय ध्वज के सम्मान, भारतीय एकता और विविधता और समाज में समानता का संदेश दिया। 3. निबंध और लेख। गणतंत्र दिवस पर बच्चों ने निबंध और लेख लिखे, जिसमें उन्होंने भारतीय संविधान, लोकतंत्र और देश के भविष्य पर अपने विचार प्रकट किए। बच्चों ने ये भी लिखा कि हमें देश की प्रगति में योगदान देने के लिए शिक्षा और सहिष्णुता पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। 4. चित्रकला और पोस्टर। बच्चों ने अपने विचारों को चित्रकला और पोस्टर के माध्यम से भी व्यक्त किया। कई बच्चों ने भारतीय ध्वज, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों और राष्ट्रीय प्रतीकों से संबंधित चित्र बनाए। ये चित्र समाज में एकता और देशभक्ति का संदेश देते थे। 5. मंच पर संवाद। कुछ बच्चों ने स्कूलों या सामुदायिक कार्यक्रमों में संवाद सत्रों में भाग लिया, जहां उन्होंने अपने विचारों को साझा किया। उनमें से कई ने सामाजिक मुद्दों जैसे भ्रष्टाचार, पर्यावरण संरक्षण और समानता के लिए अपने दृष्टिकोण व्यक्त किए। 6. वीडियो और सोशल मीडिया। 2025 में बहुत से बच्चों ने सोशल मीडिया या वीडियो प्लेटफॉर्मों पर भी अपने विचार साझा किए। उन्होंने छोटे वीडियो संदेश रिकॉर्ड किए, जिसमें देशभक्ति, भारतीय संविधान की महत्ता और एकजुटता पर अपने विचार व्यक्त किए। इस तरह से बच्चों ने गणतंत्र दिवस 2025 पर अपने विचारों को सृजनात्मक और सकारात्मक तरीके से प्रकट किया, जो उनके भविष्य में योगदान देने की भावना और देश के प्रति उनके प्यार को प्रदर्शित करता है। It was adopted on November 26, 1949 and given to effect on January 26, 1950. That is why 6 January is celebrated as Republic Day. Do you know what is the flag? It is mostly permanent ingredients, local herbs, bamboo shoots, etc. Rice is a staple food. The people of state to 20 tribes, like Sunni, Kona, Kuki, etc. Each with their own languages, like Sunni, Kona, etc. We Naga people traditionally use herbal and wood utensils crafted from the natural resources of a land. The earth is made of a clay pot and a unique flavor to cooking. We take pride in using these eco-friendly substantial utensils passed down through generations of Naga cooks this side. Agriculture and soap utensils
made of mud. And therefore, degradation is very hazardous. Nagaland shares its border to the west, Madhya Pradesh to the north, Myanmar to the east, Manipur to the south. Unnao, the largest city and village of has one of India's most amazing and colorful states, known for its friendly people, tasty food and fun festivals. My state, Gujarat, is a place where history and excitement come together. My state, Gujarat, is in the western part of India. It has a coastline which is about 1600 kilometers. Because of this, there are lots of beautiful beaches and it's an important place for trade with other countries. It's also home to the rest of countries. सीधे vote for the surviving population of your state in the world. Vote for that. Vote for that. That will vote for everyone. ठीक है ना? This is the Mahatma Gandhi's father of India. From the years, Gandhiji did very important movements for India's freedom. It's great work. Thank you. that takes place annually in Goa. It's a celebration of the state's culture and traditions and is known for its parades, music, dance, and food. It started in the year 1510 when the Portuguese arrived in Goa. It is based on the tradition of Christian. Thank you, sir. Yellow, the underdollar known for its bright colors. Aromatics, that's a grape that can be seen in breeding season. Okay. 1,55,707 kilometers. बाहर ग्राउंड में भी हमारा प्रोग्राम चल रहा है. This mango Odisha is known for its delicious mango, particularly varieties like Bangana, Kalakangra, and Sagar Karantu. Okay. What fountain I have used for artificial flowers, idol of Lord Shiva, colorful stones, and solar pipes for water. We can use this for decorative purpose. अंदर बनाया तो है ना? हाँ? See the box? Nice. Famous temple of Bhubaneswar, Odisha. It is dedicated to Lord Shiva and is very old and beautiful. Thank you. Okay, welcome. Name. Rasgulla is there. Who is selling rasgulla? Anando Khora. Come, let's discover the richness of Bengali confection. What is your name, beta? Name. Class? Her class 2 bit.
Eden Garden is Kolkata's heart where dreams take flight. Eden Garden stands circling in sight. Green field, stretch beneath the sky, where cricket legends rise and fly. Welcome to Eden Garden, the oldest and the second most largest cricket stadium in India. It is considered as the Mecca of Indian cricket. Thank you. What is your name, beta? Vivad Mishra, Class? Class 2B. Okay. Nice. It is a white marble monument in Kolkata, dedicated to Queen Victoria. Thank you. Victoria? Hi. Name? Aditi. Class? 2B. Bridge is one of the oldest bridge hanging bridge in the world, with no pillar supporting its suspends over the Hooghly River. What is your name, beta? Rakshi Jaiswal. Class? Class? 2B. 2B. Thank you. What is your name? My name is Shreya Singh from class 5D. Okay. My to blend with my surroundings. I can even solve puzzles and create mazes. Thank you. Hello. I am What is your name? Now, Name? we Class? love to play. Class? We have Lil Ram and Naidu. Underwater garden. Nice. Name? Ayushman Singh. Class? Name, beta? Name? I might look beautiful, but don't touch. I can't stay. But you want to know a secret? I am not actually a fish. My body is made up of 90% of water. Thank you. 3D. Underwater world. Today is a journey beneath the waves where you will meet some amazing creatures. Let's dive in. Thank you. I am Ayuraj. Class 5C. Yes, underwater world. Today we will journey beneath the waves where you will meet some Class 5D. Down here, Mickey Mouse pencil. Name? What is your name? 5C. What is your name? Class 4D. And we are the princess sing but spoken friendly. Nice. It symbolizes marriage, prosperity, and material bliss for Russian culture. Created by World Time, Wally painting is created using natural materials like rice, space, gas, and zero. It is painted on walls. Name? Yes, Kumar. Yes, Kumar. Who's the fluoride fuels trees and gas and the fauna and fuels mammals, reptiles and birds. The state flower of Maharashtra, the also known as the flag of India.
And rasam is a soupy tangy dish made from tomatoes, which I have learned your life. My father, Ramesh Rao, a chess elder, I participated in numerous international tournaments, including the Chess Olympiad and Asian Continental Championship. I have won the Indian Women Chess Championship. I was born in 1997 in Rameshwaram, Tamil Nadu. I was born in my life and works continue my Please come. Pongal, it is a harvest festival celebrated in Tamil Nadu from January 14 to 17. This festival begins with Bogi Pongal, where old items are discarded and a bonfire to symbolize the renewal. This festival offers a mix of fun, culture, and good family bonding to be a memorable experience for children. Behind Pongal, the main involves cooking on special days of rice and lentils out of a decorated bowl. Market Pongal honors started with children with flowers and taken in festival dresses. For family gatherings, outings, and activities. Class 3B. 3B. Class 3A. Elephants, tigers, forest, and wildlife. The state has was housed peaceful butterflies. It is home to stunning peacocks and kingfishers, which are loved and bright to the water. In our habits, we can spot various snakes, some harmless and some not. The monitor lizards, the creatures, the monitor lizards are also fascinating creatures which help to keep the ecosystem balanced. What is his name? Class 3A. Preserving and promoting the Tamil language and its heritage. South of India, the land is so grand, and the Tamil Nadu beautiful land. Temples are created up to the sky, and rivers that flow up to the I'll send you. Wait, let the boys come. beach. So very fun places, just as beach. बच्चों खाने दो. It's joy, How are you all? sweet and bright. Vegetables sparkle, so colorful and nice. Tamil is a language, full and bright. Every story, a fresh life, dance and music. Food and divine. Tamil Nadu is special. It's truly a shrine. Thank you. What is your name? Lavanya. Class 3A. name? Aradhya. Class 3A. Last her to ground. Okay, thank you.